En hvernig finnst okkur nýju leikmenni? N, Y, I, J, U. Það... Já, sam verður hóðna, sko. Held ég. Já, nýju leikmenni hafa... Já. En ég verður að segja núna eftir að hafa séð bara þessa... leikir núna, sérstaklega núna í lengjubikarnum að hérna bjarsinninn verður aukist mikið og mér finnst þetta bara líta vel út.